Bonzour tou lemonn, bonzour. Kouma zot trouve la, mo dan bis? Wi, mo vinn ziska dan bis, mo oblize. Mo oblize vinn ziska dan bis, fran tou, regard sa. Aktialite di zour, avertisman pou bann dimoun pa kontan begne, rant dan bis, ou santi pli transpirasion, ou deranz ou kamarad, alor, ki ou bizin fer, ou amenn, pa kone mwa, ou gagn problem ar begne, ou pa kone, ou bizin begne, ou fer so la, frer, bizin begne kan finn pou li. Si ou pa pe kapav begne, si ou ena ki problem ar begne, alor, mo donn ou bann reset ki ou bizin fer. Premie dabor, ou aste enn pake linzet. Ou trouve la, ou aste enn pake linzet, ou pas li anba ou lebra. Dekou, sa bann pa kontan begne sa, ou pas li anba ou lebra, ou aste ou linzet e ou les li sek. E kan fini sek bien, ou pran enn serviet prop. A, vi ki ou pa kontan begne, savedir ou bizin pena serviet. Me pa fer nanye, ou rod enn sifon, ouswa enn sifon, ouswa enn doni, ou pas anba ou lebra, kan fini, ou aste enn rolongn. Enn rolongn, se Yves Rocher, lerla, travay la pou fer. Si ou pa kontan begne, frer, fode pa ou vinn dan kapital, parski ou santi pi transpirasion dan bis, ou deranz ou prosin, ou santi pi, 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 pi toufe, ou touf dimoun, dimoun toufe dan bis, frer, dimoun pe fer rapor, NTA. Pa rod vwayaz dan bis, sa bann kalite la. Ou, dan sware, dan bann sware dansan korek. Transpirasion, li normal, me frer, dan bis, dan bis, frer. Fou, pa kontan begne, pa vinn dan kapital, non.